warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya perkenalkan terlebih dahulu, nama saya Hasanatus Sifa Azizah. Saya adalah mahasiswa tingkat 2 Sarjana Terapan jurusan Keperawatan Bandung, Poltekkes Kemenkes Bandung. Nah, di video kali ini saya akan menjelaskan mengenai pendidikan kesehatan. Pendidikan kesehatan apa sih? Itu pendidikan kesehatan mengenai cara pencegahan penularan TBC atau tuberkulosis. Nah, sebelum membahas lebih jauh, kita harus mengetahui dulu apa sih itu TB. Nah, TB atau tuberkulosis adalah suatu penyakit infeksi yang disebabkan oleh bakteri mikrotuberkulosis yang dapat menular melalui percikan dahak. Nah, tuberkulosis ini bukan penyakit keturunan ataupun penyakit kutukan dan dapat disembuhkan dengan pengobatan teratur, diawasi oleh pengawasan minum obat atau PMO. Nah, tuberkulosis adalah penyakit menular langsung yang disebabkan oleh kuman TB. Sebagian besar kuman TB menyerang paru, tetapi bisa juga menyerang organ tubuh lainnya. Nah, apa saja sih yang perlu kita ketahui mengenai TBC? Nah, gejala awal penyakit tuberkulosis ini tidak spesifik, namun umumnya adalah batuk produktif yang lebih dari 3 minggu. Nah, sesak nafas, nyeri dada, anemia atau kurang darah, batuk berdarah, dan ada rasa lelah, kemudian berkeringat di malam hari. TB mudah menular melalui udara yang tercemar oleh bakteri Mycobacterium tuberculosa yang dilepaskan pada saat penderita TB paru batuk. Dan pada anak-anak, sumber infeksinya umumnya berasal dari penderita TB paru dewasa. Penyakit TB dapat disembuhkan secara tuntas dengan minum obat secara rutin dan teratur, minimal selama 6 bulan dibantu oleh pengawasan minum obat atau PMO. Nah, imunisasi BCG adalah salah satu alternatif pencegahan dari TB. Nah, segera lakukan pencegahan penularan penyakit TB bila telah terdiagnosa. Nah, barusan kan kita sudah membahas nih apa itu TB dan kemudian apa yang perlu kita ketahui mengenai TB dan gejala-gejala dari TB. Nah, sekarang kita perlu mengetahui pencegahan penularan penyakit TB. Nah, yang pertama itu apabila ada seseorang terdekat kita atau keluarga, nah tinggallah di rumah dan jangan pergi kerja atau sekolah atau tidur di kamar dengan orang lain selama beberapa minggu pertama pengobatan untuk TB aktif. Nah, kemudian ventilasi ruangan. Kuman TB menyebar lebih mudah dalam ruangan tertutup dan kecil di mana udara tidak bisa bergerak. Jika ventilasi ruangan masih dirasa kurang, bukalah jendela dan gunakan kipas untuk meniup udara dalam ruangan ke luar ruangan. Nah, tutup mulut menggunakan masker, gunakan masker untuk menutup mulut kapan saja. Nah, ini merupakan langkah pencegahan TB secara efektif. Jangan lupa untuk membuang masker secara teratur. Kemudian, meludah hendaknya pada tempat tertentu yang sudah diberikan desinfektan atau air sabun. Nah, imunisasi BCG diberikan pada bayi yang berusia 3-14 bulan. Nah, hindari udara dingin. Kemudian usahakan sinar matahari dan udara segar yang masuk itu harus cukup ke dalam tempat tidur. Kemudian menjemur kasur, bantal, dan tempat tidur terutama di pagi hari. Kemudian semua barang yang digunakan penderita harus terpisah, begitu juga peralatan-peralatan lainnya. Dan mencucinya juga harus terpisah seperti pakaian, kemudian alat makan. Nah, dan yang terakhir itu adalah makanan yang harus tinggi akan karbohidrat dan protein. Sebelum diakhirinya video ini, saya akan membahas mengenai etika batuk. Nah, mengapa sih etika batuk itu penting? Karena etika batuk itu kita akan dapat mencegah penularan penyakit
Karena kan ada beberapa penyakit, terutama penyakit TBC ini menular melalui percikan ludah dari penderita TB. Nah, mari kita bahas mengenai etika batuk. Yang pertama itu gunakan masker. Masker adalah cara yang paling efektif karena ketika kita batuk maupun bersin ataupun ada orang di sekitar kita yang batuk atau bersin, kita akan terlindungi dengan menggunakan masker ini. Gunakan masker dengan sebaik-baiknya, tertutup atas dan bawah. Kemudian yang kedua itu tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam, seperti contohnya. Kemudian yang ketiga itu tutup mulut dan hidung menggunakan tisu. Setelah batuk atau bersin, jangan lupa untuk membuang bekasnya di tempat sampah agar menghindari penyebaran infeksi. Kemudian yang terakhir itu kita cuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir dengan 6 langkah cuci tangan yang baik dan benar, seperti yang dicontohkan. Sekian video dari saya mengenai pencegahan penularan TBC dan etika batuk. Semoga bermanfaat. Terima kasih sudah menyaksikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.